toh? Karena kan kita Ini, saya coba nanti anu di laptopnya ini. Laptopnya. Biasa aja. Biasa. Jelas. Iya, iya. Eh, deh, deh, deh. Salah ya? Betul.